And the hiomaitheorí giri níos slú inis as Rossaville a mal na haun chuig fáilte rah Colm Seoighe. Tá Colm around go héan a scoil Colm Ceile dólam se a chud stepannaí ó na dhearfar ráisín tá sé ag damhsa le trí bliana is fan mór Colm de chud Christy Moore ach ní amháin sin is fan mór Christy Moore de chud Colm agus sitas a bháil inniu tá Christy Moore ag fechantar an clár Steip le go bheice sé Colm a damhsa. Maithfidh Colm. Tá mai cinnte go ndéanta how Christy Moore nach aon ordinary man Colm Seoighe maithfidh.